morning, friends. So, once again, we are with our reader book, that is New Oxford Modern English. Okay, so open to page number 1313. Okay, 1313. See this E vowel sounds. We have completed with our E vowels, E sounds. So, we will do the matching part, okay, and the reading part from our reader book. See this. Read and match the words to the correct pictures. आपको यहाँ पे पिक्चर्स दिए हैं, उसको आपको पहचानना है और जो यहाँ पे इसके वर्ड्स दिए हैं उसके साथ आपको मैच करना है. ठीक है. So let's start. ELE, see here, ELEPHANT, elephant. ELEPHANT, elephant. Elephant मतलब क्या होता है? See here, हाथी, right? Elephant. So you have to match it with elephant. See here, elephant. Okay, can you see an elephant? Okay, now our next word is PENCIL, pencil. Pencil जिससे हम लिखते हैं, right? तो pencil. See here, can you see the pencil? Yes. पेंसिल को पेंसिल के साथ मैच करना है. See here, यहाँ see this pencil. Okay, दिखाई दे रहा है आपको? Pencil. Okay, now our next word is EGG, egg. Can you see egg here? आपको दिखाई दे रहा है egg? Yes, here. देखो यहाँ पे एक टूटा हुआ अंडा है. Okay, so we will match egg. Okay, now see here, egg, EGG, egg. Okay, DESK, desk. आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है डेस्क? यस, ये रहा जिस पे हम बैठ के हमारा वर्क करते हैं, राइट? मैम का भी डेस्क होता है, आपने देखा होगा स्कूल में, राइट? सो वी विल मैच डेस्क. सी योर DESK, desk. DESK, desk. Okay, now YELLOW, yellow. YELLOW, yellow. Yellow मतलब पीला, right? So yellow कलर के साथ हम यहाँ पे मैच करेंगे. See this, यहाँ पे can you see yellow? Yes, the sun is yellow and even आपने देखा होगा sunflower. देखो यहाँ पे sunflower is yellow in color. Now our next word is LEG, leg. LEG, leg. See here, can you see a boy standing on his leg? देखो अपने पैरों पे खड़ा है, तो LEG, leg. See here, we walk with our legs. We walk with our legs. Okay, now थोड़े न्यू वर्ड्स यहाँ पे दिए हैं. There are new words given. See this, TENT, tent. TENT, tent. आप जब पिकनिक पे जाते हो तब हम ऐसे टेंट बना के उसके अंदर रहते हैं, राइट? सो सी हियर,
Can you see? T-E-N, T, tent. Again, T-E-N-T, tent. Okay, now N-E-S-T, nest. जहाँ पे birds अपने eggs lay करती है, जहाँ पे eggs रखती है, उसको बोलते हैं nest. N-E-S-T, nest. See here, N-E-S-T, nest. Now here, our next word, B-E-D, bed, where we sleep. B-E-D, bed. See here, B-E-D, bed. Now, our next and the last word, B-E-double-L, bell. B-E-double-L, bell. मैंने आपको पहले भी बताया था ना, हम जाते हैं मंदिर में, स्कूल बेल भी होता है, मंदिर की भी बेल होती है. देखिए यहाँ पे B-E-double-L, bell. Okay, so you have to do this matching and read this page regularly, this book regularly. Okay, so bye, have a good day, stay home, stay safe, God bless.